Klɛŋklɛŋ, matsɔ hegbɛ nɛɛ nɔ ni wɔkada Ataa Naa ni wɔshi akɛ enyɛ eŋɔ ŋmɛnɛ kɛha wɔ. Eya akɛ fe nyɔji ekpaa nɛɛ wɔhiɛ mli, wɔyɔɔ wɔgbɛ naa, wɔgba, wɔyɔɔ wɔgbɛ naa shweshweeshwe. Shi wɔgbɛ naa kɛ wɔgbɛ naa moŋ lɛ, lɛ maŋkpa nɛɛ naa tswa wɔ kɛ videos kɛ pictures kɛ nibii akɛ, wɔnyɛmɛi amɛmɔ jina kɛ, amɛgbe jina, eko ji akɛ wɔha ni amɛbanu la yɛ koo lɛ mli, shi wɔkɛɛ kɛ amɛbanu la, wɔbaaye amɛtɛ, wɔbanu la yɛ wɔ, amɛgbe amɛ jina. Nɔ ni yɔɔ mli ji nakai wiemɔ bɛ mli, mibɔ kete ni damɔ shi nɛɛ, mikɛ amɛ yɛ Gbɔbu koo lɛ mli, amɛdamɔ jɛi, Aklama kɛ Osabu lɛ mli wɔyei lɛ kɛ mɛi ni nuɔ la fɛɛ, amɛfɛɛ amɛyɛ koo lɛ mli ni agbe kooloo lɛ, amɛ amɛnu eko, mɔ fɛɛ mɔ nu eko, agbe naa kɛ omanye mɔ fɛɛ mɔ kɛtee. Wɔgbe naa, shi kɛ akɛɛ ayagbe kooloo lɛ, ebɛ mli nakai. Lɛ wɔbanu yɛ wɔ fɛɛ wɔbashɛ akɛ, mɛni yaa nɔ. Akɛ ji nɔ ko ni ebɛ gbɛjianɔtoo lɛ mli. Agbe amɛkɛɛ oo, jeee la ni amɛnu, jeee kple hu ni amɛshwɛ. Shi amɛjɛ tsɛ amɛgbe jina kɛha amɛhe, ni amɛkɛha amɛhe miishɛɛ. Wɔsɔlemɔ kɛ ofaikpamɔ ji akɛ, be nɔ ni ayɔɔ ba anɔkwale ni. Shishijee lɛ, atsɛ hiɛmɛiji ko ni abi amɛ akɛ kɛ nu yɛ kusum mli, amɛtsɔɔ gbɛ nɔ ni atsɔ. Wɔbɛ gbɛ nɔ ni atsɔ, no ji nɔ ni wɔtsɔ, koni wɔkwɛ akɛ mɛni ji nɔ ni yɔɔ sɛɛ. Wɔsɔlemɔ pɛ ji akɛ nɔ ni akɛɛ bɛ nɔ ni. Shi kɛ otao ogbe jina, taflatsɛ, ni akɛbaaha, akɛbaajɔle wɔyi kɛ nibii akɛfɔ wɔnaa. Akɛ kosa shia, kɛ akɛ kosa shia. Kɛkɛ, nɔ ni abaafee lɛ, shi kɛ okɛfɔ wɔnaa pɛ, mɔ ni ta ekwɛ baafee lɛ akɛ, ana afee nɔ ko. Shi ni Gbɔbu ekpɔ kplɔ, ni agbe naa lɛ, agbe naa afee kusum ko. Yɛ ko nɔ bɛ ja, Nuumo Bɔ Mawu ebaaha jemawɔji aniyenii kɛ Ataa 30th August, bɔ ni wɔkɛɛ, akɛ nifuu baa maŋ mli, afee nɔ ko dɔŋŋ. Kɛkɛ wɔgbe naa. Ewɔ, wɔmiikpa maŋbii fɛɛ fai, wɔtee mli saŋŋ, wɔna nɔ ni yɔɔ mli akɛ, naagba ko bɛ, tamɔ bɔ ni wɔyɔɔ, nɔ ni yɔɔ mli pɛ ji akɛ, bɛ nɔ ni ayɔɔ, bɛ nakai ni, ni akɛbaafee mɛni, akɛbaatsu nii akɛ, loo ni jeee wɔsane shi, loo ni aflɔ ni, akɛha wɔyei lɛ, akɛjɔle amɛshi jeee kusum gbɛjianɔtoo. Lɛɛlɛŋ, ebɛ wɔkusum gbɛjianɔtoo. Wɔ kɛ mɔ ko baafee nɔ ko, ni ebaafee naagba aloo ama ko kɛha wɔ. No lɛ, anɔkwale ni yɔɔ mli ji akɛ, wɔŋmɛɛ nakai gbɛ ni eya nɔ. Because kɛ naagba ba, ni jemawɔŋ ba nɛɛ, kɛ jemawɔŋ ba, wɔbaana naagba ni abaatsi afi ato. Shi tsɛbelɛ bo ni ofee nii lɛ, bo ni ohe efee mɛni, ohe ejɔ bo ni okɛtɔ shia. Shi kɛ naagba bɔ ba wɔ, ji mɛi ni naagba eha ni wɔwɔ, kɛta be ni wɔbaana tsabaa ni yɔɔ, ewɔ fioo ni wɔtaoɔ ni maŋbii. Wɔhi maŋ mli kɛ toiŋjɔlɛ, kɛ ekomefeemɔ, kɛ nɔyaa. Kɛ afee nɔ ko ni afee lɛ akɛ jeee gbɛ ni lɛ, kaafee nɔ kɛ naagba ba. Kɛ afee nɔ ko ni kɛ naagba baaba, no lɛ wɔŋmɛɛ gbɛ, tswa ni omanye jɔ aba.